सर्वेभ्यो नमस्कारः। अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः अनन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे षष्ठः पाठः। आगस्ट् मासस्य 9 दिनाङ्कः। I have not changed my title slide. Sorry. येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। गारान्ताः पुल्लिङ्गाः अधीयन्ते। तत्र प्रशां शब्दः आदौ अधीतः शमधातोः निष्पन्नः। तस्य पदान्ते मोनोधातोः इत्यनेन धातोः मकारस्य स्थाने नकारादेशो भवति। तेन प्रशान्मौ प्रशामः एवमेव प्रशामा प्रशान्भ्यां प्रशान्भिः इत्यत्र यत्र परसंज्ञा विद्यते तत्र नकारादेशो भवति। ततः किं शब्दः सर्वनामसंज्ञकः तस्य किमः कः इत्यनेन क इति आदेशो भवति। आदेशे कृते अदन्तत्वात् सर्वशब्दवद्रूपाण्यपि भवन्ति। इदानीं मकारान्तः पुल्लिङ्गः इदं शब्दः अध्येतव्यः। अयमपि सर्वनामशब्दः। सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यनेन सर्वनामसंज्ञा विद्यते। सर्वविश्व इत्यादि पाठे त्यद् तद् यद् एतद् इदम् इत्यत्र अस्ति इदं शब्दः। तेन सर्वनामसंज्ञा प्रयुक्तानि कार्याणि भवन्ति। एवमेव त्यदाद्यन्तर्गणः अस्ति। त्यदादीनाम् अष्टानां शब्दानां त्यद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एकद्वि इत्येतेषां शब्दानाम् एकः अन्तर्गणः विद्यते सर्वादिगणे। It is a subclass or a subset of the सर्वादिगण which has specific karyas mandated for it. So idam shabdasya tyadadiganaस्यापि अवयवत्वात् तत् तानि कार्याण्यपि भवन्ति। यानि त्यदादीनां कार्याणि विहितानि विशिष्य तान्यपि कार्याणि भवन्ति। इदम् इत्यस्मात् सुप्रत्यये कृते वस्तुतः त्यदादीन इत्यनेन अत्वं प्राप्नोति। all त्यदादीस् सर्वासु विभक्तिषु अकारः अन्तादेशः प्राप्नोति। किन्तु इदमो मह इति सूत्रम्। इदमः मह इदमः इति षष्ठी मह इति प्रथम। तदोसस्सावनन्त्ययोः इति सूत्रात् सौ इति अनुवर्तते। इदमः मस्य महः स्यात् सौ परे। सुप्रत्यये परे मकारस्य स्थाने मकार एव भवति। The म is replaced by म. Why such a thing? Why should you replace makara with a makara? त्यदाद्यत्व अपवादः। त्यदादीना मह इति यः अकारः विहितः तं बाधितुं to overrule the akaradesha we are replacing ma with ma, which means त्यदादीना मह will not happen. Okay. idam s पुनः इदमो मह इति मकारस्य मकारः करणीयः. This step is mandatory because otherwise त्यदादीना मह would operate to convert it to akara. To prevent it, you are doing one step which tells tyadadina maha not to apply. Makara being replaced by makara means akara will not apply. Because if we do tyadadina maha after doing idamo maha, there is no point in having done idamo maha since there was originally a makara also. So, idam su. Ido ai pumsi. इति सूत्रम् परत्रयम् इदः ऐ पुंसि इदमो मह इत्यतः इदमः इति अनुवर्तते यस्सौ इत्यतः सौ इत्यपि अनुवर्तते इदमः इदः ऐ स्यात् सौ पुंसि पुंसि पुल्लिङ्गे सौ सुप्रत्यये परे इदमः इदः इदं शब्दस्य यः इद् इति भागः the part called इद् तस्य स्थाने ऐ इति आदेशो भवति इत्यर्थः। इदं स इत्यस्ति अयं पुल्लिङ्गः सुप्रत्ययः तस्मात् इद् इत्यस्य स्थाने ऐ इत्यादेशे अयं स इति जातम्।
इदानीं हल्ज्ञांशः दीर्घात् सतिस्य प्रक्तं हल् इत्यनेन सुलोपे कृते अयम् इति रूपम् प्रथमैकवचने इदं शब्दस्य पुल्लिङ्गस्य अयम् इति रूपम् इदम् औ इत्यस्ति सो इदमो मह इति सुप्रत्यये एव विहितः so the makara being replaced by makara is only in case of supratyaya so in all other vibhaktis अन्यासु सर्वासु विभक्तिषु अपि तदादीनामः इत्यनेन अत्वं भवति तेन तदादित्वं पररूपं च इत्युच्यते इद अ औ अकारादेशः अलोन्त्यस्य इत्यनेन अन्त्यस्य मकारस्य स्थाने आदेशः इद अ औ इत्यस्ति अतो गुणे इत्यनेन पररूपम् अपदान्तात् अकारात् गुणे परतः सो अयम् इद इत्यत्र यः अकारः सः अपदान्तः अकारः अयमकारः गुणसंज्ञकः अपदान्तानकारात् गुणे परे पररूपम् एकादेशः स्यात् इत्यनेन पररूपे इद औ इदानीं पुनः नूतनं सूत्रं दश्च दः च अष्टनाविभक्तौ इत्यतः विभक्तौ इति अनुवर्तते इदमो मह सो इदमः इत्यनुवर्तते इदमः दस्य दः इति षष्ठी विभक्तिः इदं शब्दस्य यः दकारः तस्य स्थाने मकारादेशः भवति विभक्तौ प्रत्यये परतः विभक्तिप्रत्यये परतः दकारस्य स्थाने मकारादेशो भवति इद औ इत्यस्ति दकारस्य स्थाने मकारे कृते इम औ वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धौ इमौ अयम् इमौ एव इदं जस् सर्वत्र तदादीनामः अतो गुणे so in all vibhaktis we have these so you will have ida remaining so ida as इत्यस्यते जस शी सर्वनामसंज्ञा अपि अस्ति सर्वादीनि सर्वनामानि सो अदन्तात् सर्वनाम्नः परस्य जस शी स्यात् इत्यनेन जस स्थाने शी आदेशः इद ई श्च इत्यनेन दकारस्य स्थाने मकारादेशः इम ई आद्गुणः इत्यनेन गुणे इमे अयम् इमौ इमे त्यदादेः सम्बोधनं नास्ति इति उत्सर्गः so it's a general thing where त्यदादीनां and not just त्यदादीस् starting from त्यद् all sarvanamas which are left that is त्यद् तद् यद् एतत् idam adas ekadvi yushmad asmad bhavatu kim for all these 12 sarvanamas sambodhana prathama vibhakti is not in rudhi sambodhanasya prayogah nasti utsargataya samanyataya nasti ityatah sambodhana vibhaktiः रूपाणि न प्रदर्श्यन्ते द्वितीया विभक्तौ अम् प्रत्ययः अत्वे पररूपे इद अम् पुनः दश्च इत्यनेन दकारस्य मकारे इम अम् अमि पूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपे इमम् इमम् द्विवचने इमौ यथा प्रथमायां कृतं तथैव इदम् इत्यस्मात् शस् प्रत्ययः Can anybody tell me the prakriya using sutras which we did just now? Nothing new. Sa eva prakriya. Just try. I mean, what I was telling so far. Lakshmi. It will be idam plus chas.
Then you have Shas. Yashakata, yeah, Yashakata Dide. Then idam plus Karasilope, idam plus us. Then Tedadina Maha. Tedadina Maha ityanena atve. Ida A plus us. Then Atogune Ida us. And then Dascha will come. Okay. Then it will be in the Dakarasistana Ma, it will come. So Ima plus us. Then you have this Pratamayoho Puru Savarnaha. Exactly. Akah prathama dvitiyayoh च पूर्वसवर्णदीर्घः एकादेशः स्यात्. You get Ima. Imas iti. Then because we have done Pratamayoho Puru Savarnaha and this is Pullinga, we can Tasmat Chasona Pumsi. तस्मात् छसोनः पुंसि इत्यनेन नकारे इमान् इति रूपम्. इमम् इमौ इमान् इति द्वितीयाविभक्तौ रूपाणि. ततः तृतीया इदं शब्दात् टा प्रत्यये कृते अनाप्यकः इति सूत्रम्. परत्रयम् अन् आपि अकः. आपि इति सप्तमी, अकः इति षष्ठी, अन् इति प्रथमा. अष्टमाविभक्तौ इत्यतः विभक्तौ इति अनुवर्तते. इदमो मह इत्यस्मात् इदमः इति इदोयि पुंसि इत्यतः इदः इति च अनुवर्तते. कोऽर्थः? अककारस्य इदमः. अकः इति इदमः विशेषणम्. So akaha nama na vidyate kaha, kakarah yasya saha, tadrishasya idamah. So this akakarasya is to prevent application of this sutra when the word gets akach. As I was talking yesterday, avyaya sarvanamnam akach praktehe, sarvesham sarvanama shabdanam akach pratyayah kriyate swarthe. So akakarasya nama yatra kakarah na shruyate tadrishasya idamah. इदः इदमः यः इद् इति भागः तस्य अन् इत्यादेशो भवति आपि विभक्तौ. So we saw इदोयि पुंसि इत्यत्र इद् इत्यस्य स्थाने ऐ आदेशः कृतः. इदानीं तु अनादेशः क्रियते आपि विभक्तौ. आप नाम कः चेत् आप इति टा इत्यारभ्य सुपः पकारेण प्रत्याहारः. With टा which is आ, ताभ्यां भिस् ङेभ्यां भिस् इत्यतः अन्ते सुप् इत्यत्र यः पकारः तेन सह प्रत्याहारे आप् इति, अर्थात् तृतीयादौ विभक्तौ इत्यर्थः. सो तस्यां विभक्तौ परतः इदः स्थाने अनादेशो भवति. सो इदम् आ इत्यस्ति इत्यदाद्यत्वे पररूपे इद आ अस्ति. इदानीम् इद् इत्यस्य स्थाने अन् इत्यादेशे अन आ इति जातम्. अन इति अकारान्तम्. अकारान्तत्वात् टा ङसि ङसाम् इनात्स्याः इत्यनेन इनादेशः. टा प्रत्ययस्य स्थाने इनादेशः अन इन इति जातम्. आदुनः इत्यनेन गुणे अनेन इति रूपम्. So अनेन, it's actually difficult to trace it back to idam shabda because all letters of idam have been replaced. So you have this e, ikara is not heard, dakara is not heard, makara is also not heard. So that is the case in all further vibhaktis. When I say anena abhyamebhihi, as you go on, so it is rather difficult because the word has undergone, the pratipadika has undergone a complete modification, but still प्रयोगः प्रयोगवशात् भवति. सो अनेन तृतीये एकवचने अनेन इति रूपम्. भ्यां प्रत्यये इदं भ्याम् इदभ्याम् इति भवति. तत्रापि अनाप्यकः. अनाप्यकः सेस् सिम्प्लि एनी विभक्ति स्टार्टिंग फ्रॉम आप. ओके, किन्तु तस्य अपवादत्वेन हलि लोपः इति सूत्रम्. हलि लोपः इति पदद्वयम् पुनः सर्वमपि विभक्तौ इति अनुवर्तते. इदमः इदः अकः
सर्वाण्यपि पदानि अनुवर्तन्ते। हलि लोपः अनाप्यकः आपि विभक्तौ अनादेशः भवति हलि हलादौ विभक्तौ तु तस्य इदः लोपो भवति इत्यर्थः। अककारस्य इदमः इदः लोपः स्यात् आपि हलादौ. So when followed by an ap, that is any vibhakti starting from tritiya, which is a haladi vibhakti beginning with a hal, the id part of it gets deleted. That's what this says. So finally what happens? If it is an ajadi vibhakti, you get anadesha. If it's a haladi vibhakti, you get lopa. Id gets deleted. Now there is a question. Lopa is always considered an aladesha. Right? Whenever we say lopa, we apply alontyasya and we say antyasya lopaha. So atra kim bhavati? Id ityasya antyasya lopaha va. Antyasya nama dakarasya lopo va purnasya idaha lopo va iti prashnaha. Should we delete only the ending of id or should we delete the entire id? This is the question. So nanarthake alontya vidhihi anabhyasa vikare iti vartikam. न अनर्थके अलोन्त्य विधिः अनभ्यास विकारे अनर्थके अलोन्त्य विधिः न इति वार्तिकस्य अर्थः. So anarthake, that is when the deletion or whenever any adesha is being done for a meaningless part. That is when you are doing say lopaha for say where else did we see lopa, or say diva out. You are doing an aukara desha for divu. Okay, so divu is an arthavat part. It is a meaningful part. So in such a cases when there is an aladesha, we can apply alontyasya. But anarthake, when id is a part of idam, only idam is has some meaning and id is anarthaka. So when there is some karya which is mandated for an anarthaka part of something, alontya vidhihi na, alontyasya will not apply. That is the whole thing, whatever has been indicated in the sutra will get the karya. But this rule does not apply in case of abhyasa vikara. When you are doing some case karya for abhyasa, abhyasa is something which we see in lit lakara or dvitve krute purvobhyasaha ityuchyate. Yatra dvitvam bhavati tatra purvaha bhagaha abhyasa samyam prapnoti. Abhyasasya karye kartavye अनर्थकस्यापि अलोन्त्यविधिः भवति. तद्विहाय अन्यत्र अनर्थकस्य अलोन्त्यविधिः न भवति इति वार्तिकस्य अर्थः. अभ्यासविकारं विहाय अन्यत्र अनर्थकस्य शब्दस्वरूपस्य विधौ कर्तव्ये अलोन्त्यस्य इति परिभाषा न प्रवर्तते. अर्थात् कृत्स्नस्य एव भवति. अत्रापि हलिलोपः इत्यनेन इदं शब्दस्य एकदेशः नाम भागः, a part of it. Anarthakasya idah lopo vihitah. The lopa has been mandated for id, which is an anarthaka part of the entire idam. Sah lopaha kritsnasya idah bhavet uta antyasya dakara matrasya iti prashnaha. The question is, should we delete the entire id or only the dakara part of it using alontyasya? Tada anena vartikena kritsnasya idah lopo bhavati. अलोन्त्यस्य इति परिभाषा अत्र न प्रवर्तते. तेन पूर्णस्य इद् इति उभयोः वर्णयोः लोपो भवति इत्यर्थः. तेन किं जातम्? इदं भ्याम् इत्यस्ति. तदानीनामः इत्यनेन अत्वे इद अभ्याम् पररूपे इद भ्याम् हलि लोपः. इदानीं हलादिः विभक्तिः भ्याम् भकारः हल् तेन इद इत्यस्य लोपे अभ्याम् इति जातम्. इदानीं किं करणीयम् इति प्रश्नः. रामभ्याम् इति स्थिते किं कृतम्? रामभ्याम् इति स्थिते किं कृतम्? का प्रक्रिया? Suji? Yeah.
सुपि च सुपि च इत्यनेन दीर्घः कृतः अदोङ्गस्य अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घः स्यात् ययादौ सुपिपरे इति सुपि च इति दीर्घः अदन्तस्य अङ्गस्य इति उच्यते अर्थात् अकारान्तं यदङ्गं तस्य दीर्घः स्यात् सुपिपरे सो इदानीं केवलस्य अकारस्य दीर्घः भवति वा दिस् इस् नाट् अकारान्त राम इस् अकारान्त यतोहि अकारः अन्ते विद्यते अकारान्तं नाम किम् अकारः अन्ते यस्य सः अकारान्तः अत्र तु केवलः अकारः श्रूयते अयम् अकारान्तो वा सुपि च इति दीर्घः भवति वा can we apply supi cha here because this is not akaranta this is just akara केवलस्य अकारस्य सुपि च इति दीर्घो भवति वा इति प्रश्नः आद्यन्तवद् एकस्मिन् इति परिभाषासूत्रम् आद्यन्तवद् एकस्मिन् इति छेदः एकस्मिन् क्रियमाणं कार्यम् आदाविव अन्तैव च स्यात्. So this is one paribhasha which we use everywhere. We were talking of this few days ago with Vyapadeshi Vadbhava. So both of them are the same. Ekasmin kriyamanam karyam. If there is a single entity, say a single varna or a single something which gets the karya, adaviva ante iva cha syat. अर्थात केवलः आकारः अस्ति चेत् अकारादेः यत् कार्यं विहितं तदपि भवति अकारान्तस्य यत् कार्यं विहितं तदपि भवति. There is a single thing, we consider it both as the beginning and the end of itself. So aka a ityasti chet sah akaradiraphi bhavati akarantopi bhavati. Adyantavat ekasmin eka eva asti chet adivadapi bhavati antavadapi bhavati iti सूत्रार्थः परिभाषायं परिभाषासूत्रं तेन केवलस्य अकारस्यापि सुपि च इत्यनेन दीर्घो भवति आभ्याम् इति रूपम् इदभ्याम् इत्यस्ति इदः लोपे कृते अभ्याम् इति जातं सुपि च इति दीर्घे आभ्याम् अनेन आभ्याम् पुनः भिस् प्रत्ययः तदादीनामः इति अत्वे अथवा गुणे इति पररूपे इद भिस् अस्ति. अयमपि हलादिः प्रत्ययः तेन हलिलोपः इति लोपः क्रियते. इद इत्यस्य लोपे अकारः शिष्यते अभिस् इत्यस्ति. पुनः अयमपि अकारान्तः इदानीमेव अधीत. अकारान्तत्वात् अतो भिस ऐस् अदन्तादङ्गात् परस्य भिस् इत्यस्य ऐस् आदेशो भवति. राम भिस् इत्यस्यते ऐस् राम ऐस् वृद्धौ ऋत्वविसर्गयोः कृतयोः रामैः इति रूपम्. एवमेव अभिस् इति स्थिते ऐस्त्वं प्राप्नोति किन्तु नेदमदसो रकोः न इदमदसोः अकोः इति छेदः अतो भिस ऐस् इत्यनुवर्तते. अककारयोः इदमदसोः भिसः ऐस् न स्यात्. सो अकच्रहितयोः अकच्रहितस्य इदं शब्दस्य अदः शब्दस्य च विषये अथवा तस्मात् परस्य भिस् प्रत्ययस्य ऐस् आदेशो न भवति. तेन ऐस्त्वं न भवति चेत् किं भवति? अभिस् इत्यस्ति बहुवचने झलि एत्. झलादौ बहुवचने सुपिपरे अदन्तस्य अङ्गस्य एत्वं भवति. इत्यत्वात् अकारस्य एकारे कृते एभिस् जातं ऋत्वविसर्गयोः कृतयोः एभिः अनेन आभ्याम् एभिः. त्वम् इत्यन्वाद् ङेः स्मै पश्चात् धलिलोपः. ङे इदम् इत्यस्मात् चतुर्थेकवचने ङे प्रत्ययः. त्यदादीनामः पररूपम् इद ए इत्यस्ति. इदानीं प्रश्नः ए इति अजादिः प्रत्ययः अनाप्यकः इत्यनेन अनादेशः करणीयो वा सर्वनाम्नस्मै इति स्मायादेशः करणीयो वा? Should we replace id with an by anapyakah?
Since this is not haladi, halilopaha will not apply. So should we do anapyakaha or should we do sarvanamna smai? Iti prashnaha. So anapyakaha iti saptamadhyayasya dvitiya pade vidyate. Sarvanamna smai iti saptamadhyayasya prathama pade vidyate. Kim karaniyam? What would be the usual route? The usual thing would be to take paratva, right? Vipratishedhe param karyam. If we take paratva, anapyakaha would overrule smayadesha. Kintu atra anadeshe krute akrate cha smayadesha pravartate. Whether you replace either with an or not, sarvanamna smai will apply because it just needs the word to be a sarvanama. Anyat kimapi niyamam kopi niyamah nasti anyaha. Tena sarvanamna smai iti anadeshe, if you do anadesha first, then also sarvanamna smai will occur. If you do not do initially, also you can apply sarvanamna smai. Kintu smayadeshe akrite anadesho bhavati. If you have not done smai, you can do anapyakaha. But if you do smai first, adau sarvanamna smai ityanena smayadeshe krite anapyakaha iti na pravartate. Kimartham? Smai ityasya haladitvat halilopaha ityanena anapyakaha ityetat badhyate. Halilopa is an exception to anapyakaha. So if you do smai first, halilopaha would overrule anapyakaha, which means that if you do smai, you cannot do an. Whether you do an or not, smai will apply. But if you do smai first, an will not apply. This is called nitya anitya. Krita krita prasangi shastram nityam. That which will apply before and after something else can apply is called a nitya sutra. So smayadeshaha nityaha, anadeshaha anityaha. Kimartham smayadeshaha nityaha? Anadeshe kritepi pravartate, anadeshe akritepi pravartate. Kintu smayadeshe krite anadesho na bhavati. Tena anadeshaha anityaha. Nityatvat kim bhavati? Smayadesha eva bhavati. Paranityantarangapamadana uttarottaram baliyah. So first you should do smai, because smayadesha is nitya, ida smai. Idanim asya haladitvat akarasya lopaha asmai iti rupam. Chaturtheka vachane. So asmai abhyam ebhyaha. Similarly, abhyam halilopaha iti lopaha, supicha iti dirghaha. Ebhyaha ityatra halilopaha iti lopaha. Bahuvachane chalyet iti etvam. Asmai abhyam ebhyaha. The same logic will be applied in Panchami Vibhakti. Okay. Raghupanji? In the previous slide, we saw that because of Nityatva, the will apply first and will block the Adesha. Now, what about the Antaranga? Can we not argue that there are two parts in this? One is Anga and other is Pratyaya. Anga Karya should stand fast, being Antaranga. No. What says that Anga Karya is Antaranga? Yeah, I just wanted to know whether it is Antaranga. No, because Antaranga, Bahiranga can be decided on many different cases. Okay, so there are different definitions of Antaranga, Bahiranga. One definition, as we saw yesterday, was Antarbhuta Nimittakatva and Bahirbhuta Nimitta. If there is a difference in the Nimitta, okay, so in that case you can apply Antaranga, Bahiranga. Whereas in this case, say when we are doing Ida and A, you cannot apply that because the Nimitta for Ida is A, right? So I mean the Nimitta for Anadesha is the Pratyaya, which is Vibhakta Uparataha, and the Nimitta for Smayadesha is the Prakriti. So Prakriti and Pratyaya have each other as Nimitta. So that definition of Antaranga and Bahiranga will not hold.
There is also one more definition which says alpapeksha and bahapeksha. If one karya has many nimittas and if the other has a simple or only a single nimitta, and that karya would be antaranga. If you apply that, actually smaya desha would be antaranga because it requires nothing but sarvanama. It requires just sarvanama samya and nye smay would apply. For anapyakaha, you need the idam shabda and you need an api vibhakti and it has to be akakara. So anapyakaha happens to be bahiranga even if you take that. So tadapi smaya deshasya pravritti bhavet. But yeah, when you can manage this with nitya anitya, you don't need to go as far as antaranga bahiranga. So the result would anyway be the same. Okay. अस्मात् आभ्याम् एभ्यः पंचमी विभक्तावपि स एव इदं स्मात् इद किं गसि प्रत्ययः अस्ति अस् प्रत्ययः तत्र स्मादादेशः करणीयो वा अथवा अनादेशः करणीयो वा इति प्रश्ने पुनः स्मादादेशः नित्यः तेन आदौ तस्मिन् कृते हलिलोपः इत्यनेन इदः लोपे अस्मात् आभ्याम् एभ्यः इति रूपम् एवं षष्ठी एकवचनेपि इदं तस्मात् ङस् प्रत्ययः तदानीनामः इति अर्थम् अतो गुणे इति पररूपम् इद अस् इत्यस्ति टाङसिङसामिनात्स्याः इत्यनेन स्यादेशः अदन्तादङ्गात् टादीनाम् इनादयः आदेशाः स्युः पुनः अत्रापि स्यादेशः नित्यः अनादेशः नित्यः एव्रिवेयर द सेम लॉजिक अप्लाइज सो दैट यू डू द आदेश फर्स्ट एंड देन आदेशस्य हलादित्वे हलिलोपः इति लोपे कृते अस्य भवति अस्य अनेन अस्मादाभ्याम् एभ्यः अस्य ओस् प्रत्ययः अत्वं पररूपम् इद ओस् इत्यस्ति इदानीम् ओस् प्रत्ययस्य कोऽपि आदेशः नास्ति ओस् डस् नाट् हाव् एनी आदेश सो अनाप्यकः इति अत्र प्रवर्तते so we had anapyakaha in anena. After it all vibhaktis either by themselves or because of adeshas were haladis. So again os is an ajadi vibhakti. Anapyakaha ityanena anadeshe ana os. Idanim osicha iti etvam. Osi pare adantasya angasya etvam bhavati. Itve ane os bhavati. एचोयवायावः इति अयादेशे वृत्तविसर्गयोश्च कृतयोः अनयोः अस्य अनयोः आम् षष्ठी बहुवचने आम् प्रत्ययः अत्वं पररूपं भवति इद आम् इत्यस्ति इदानीं किं करणीयम् किं कार्यं प्रवर्तते सत्यम् आमि सर्वनाम्नः सुट् इत्यनेन सुडागमः क्रियते सर्वनामसंज्ञा अस्ति तस्मात् सर्वनाम्नः परस्य आम्मः सुट् इत्यागमो भवति इद स आम् इदानीं साम् इति हलादिः हलादित्वात् लोपः इदः लोपे अ साम् अस्ति पुनः बहुवचने झलि एत्वम् अकारस्य एकारे कृते ए साम् आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन षत्वे येषाम् अस्य अनयोः येषाम् अस्मिन् अनयोः एषु पुनः अस्मिन् ङि इत्यस्य ङसिञ्योः स्मात्स्मिनो इत्यनेन अस्मिन् आदेशः हलिलोपः अस्मिन् अनयोः एषु असु इत्यस्ति हलिलोपः इति लोपे कृत एवमेव बहुवचने झल्येत् आदेशप्रत्यययोः इत्यनेन एत्वे षत्वे च कृते एषु इति रूपम्
idam shabdasya rupani. I hope everybody knows the rupas by prayoga, because this is one of the cases where rupa itself is a bit confusing, at least in the initial stages. So idanim kim bhavati atra su pratyam vihaya अर्थात प्रथमा विभक्तौ एकवचनं विहाय सर्वासु विभक्तिषु त्यदादीनामः इति अत्वं पररूपं च भवति. So everywhere else you have त्यदादीनामः and अतो गुणे. सुप्रत्यये इदमो मह इत्यनेन मकारस्य स्थाने मकारादेशः त्यदाद्यत्वं निवारयितुं, ततः इदोयि पुंसि इत्यनेन इद् इत्यस्य स्थाने अय् इत्यादेशः अयम् इति जातं सुलोपे कृते. औङादिषु औ जस् औषस्, in all these दश्च इत्यनेन दकारस्य स्थाने मकारादेशो भवति. So you have idau which becomes imau, you have ida I, ide becomes ime. So everywhere dakara is replaced by makara. Once you do atva and pararupa, it becomes like sarvau sarve, idau ide ityadivat bhavati, dakarasya sthane makare imau ime, imam imau iman. Api vibhakto, so starting from ta till sup, ajadishu anapyakaha iti anadeshaha. If the pratyaya happens to be ajadi, then it will be the id part of it is replaced by an. So you have anena and anayohu. Even though it anapyakaha is a general sutra, it just says api vibhakto, any vibhakti followed by ap. But in all haladi vibhaktis it is overruled by halilopaha. So finally it is restricted to two pratyayas only. One is ta and the other is os. Anena anayohu iti dvayoreva bhavati. Okay, dascha, there is a typing error. Ongadishu dascha, this y is a cha. Okay, it's my mistake. So ajadishu pratyayeshu anadeshaha, haladishu pratyayeshu tu halilopaha ityanena lopaha. So abhyam ebhihi asmai asmat asya asmin eshu, so sarvatra halilopaha ityanena lopo bhavati. So that is all which happens actually in idam shabda. There is some vichara in between on whether this should apply or that, which is resolved in other ways. Right? Any questions? No? Okay, there is more to idam shabda. What happens when there is akach? Because there are sutras which say akakarasya, and it does not have kakara. That is when there is no akach, say anapyaksaha and halilopaha. So what happens when there is akach? And there is also a concept called anvadesha, which we will see tomorrow. Not tomorrow, next week, I guess. I'm sorry that I could not prepare for this class. I could not prepare slides. So I'll stop here. Next week, next Monday, there is no class. I would be traveling on Monday morning, so I will not be able to take class. Next Tuesday, which is 16th of August, we'll have the next class. Before we stop today, there was one more question which was asked by Ravichandranji about Samprasarana, which anyway, since we have time, let's go through it a bit. Actually, the question which he found in some commentary is about Samprasaranam, Igyana Samprasaranam ityatra bhashya vicharaha bhavati. Igyana Samprasaranam iti uchyate. Samprasaranam iti samya vidhiyate. Kasya samya bhavati iti prashnaha. Arthat yanah sthane ik yaha bhavati adeshaha. Tasya adeshasya, arthat that process of replacing yan by ik, is that called Samprasarana, or is the letter, the ik which has replaced yan,
is that letter called samprasarana? Tasya samnya iti prashnah. Is the process of replacing a yan letter with an ik letter, is that process called samprasarana? Or is that letter which has replaced yan, is that called samprasarana? It's a question. If you see sutras of Panini, there are, say he says shanga samprasaranam. Shang will get samprasarana. So what does it mean? It means you will replace the yan of shang by ik, where the sutra itself means that the process is called samprasarana. That is how we have to define it. Shanga samprasaranam ityukte shangaha ikah sthane yanah sthane ik bhavati ityarthaha. Tasya vakyasya samprasaranam yanah sthane ik bhavati iti vakyasya samprasarana samnya iti jnayate. So there are certain sutras, many sutras where there is a vidhi sutra. All sutras which mandate samprasarana, whether it is vaha ut or anything. In all such cases, tasya vakyasya yanah sthane ik bhavati iti vakyasya samprasarana samnya iti bhati. Kintu samprasaranacha ityasti. Samprasaranat achipare purarupam bhavati. Tatra kaha arthaha? Samprasarana rupena yaha ik kritaha yanah sthane yaha ik bhavati. Tasmat parasya tasmad achipare purvarupam bhavati. So in that cases, whenever it's an anuvada sutra is what it is called. Vidhi sutra is where samprasarana is being mandated. Anuvada is where once samprasarana is done, it is being used for something else. For example, he says when samprasarana is followed by an ach, there is purvarupa, which means in this sutra, samprasarana is referring to a letter. The ik which has replaced yan is being called samprasarana. So there is prayoga is seen in both senses. Even for the process is being called samprasarana, and the letter itself is being called samprasarana. Which of these is actually correct? Should we call the process as samprasarana or should we call the letter as samprasarana? Iti prashnaha. Vakyasya samnya bhavati va? Tasya varnasya samnya bhavati va? Iti prashnaha. So a lot of vichara has gone in the bhashya in this. It's very interesting. I mean, this is one of the easier sutras of the bhashya in that you can understand the flow of thought. Bhashyakarena aneke samadhana uktani anekani. So he says, he gives more than one solution. He says you can take it either way, whether you take it as vakyasya samnya iti kriyate athava varnasya samnya iti kriyate ubhayathapi nirvaham kartum shakyate iti vadati. So he says the first case, vakyasya, if the process is being called samprasarana, tada kim bhavati samprasaranacha ityadishu katham nirvahaha iti prashnaha. If you say that igyana samprasaranam gives samprasarana samnya for the process of replacing yan with an ik, then how will you interpret samprasaranacha or na samprasarane samprasaranam? Sutras where samprasarana refers to a letter. So he says kakat jataha kakaha, shenat jataha shenaha is an example he gives. Something which is born from a crow is called a crow, and something which is born from a shena, an eagle, is called an eagle. So something which is born of samprasarana, of a process called samprasarana, will itself be called samprasarana. It's one example, it's one solution that the Bhashyakara gives. So the sutra actually gives the samprasarana samnya to the vakya, the process of replacement, but the letter would also be called a called samprasarana because it is the resultant of samprasarana. So it itself can be called a samprasarana. So that is one example which he gives, one solution he gives to say that the vakya is called samprasarana. He says, don't mind, you can also call the varna itself as samprasarana. Varnasya samprasarana samnya bhavati chet shangas samprasaranam ityatra katham nirvahaha. Because the samprasarana is not there. When you are saying, say, vahaha samprasaranam bhavati, what is that? The samprasarana is the letter ik, and the letter is still not there. How are you calling, or how do you interpret the sutra? So he says, bhavini iyam samnya bhavati. So that process by which a samprasarana would result would also be called samprasarana. So for this, an example which he gives is asya sutrasya shatakam vaya. Okay. So somebody is going to a weaver
He's giving some thread, sutram, and he says, make a sari out of it. Okay. So he says, yadi shatakam navatavyam, yadi vatavyam na shatakam. If it is yet to be woven, it is not a sari. He's saying shatakam vaya, saying weave a sari. Okay. If it is to be woven, it cannot be called a sari. Right? It cannot be called a shataka till the weaving process is complete. But then, if the weaving process is not, if it is called a shataka, then it need not be woven. It means it is complete. So, anyonyashraya doshaha is what he says. Yadi shatakam navatavyam, yadi vatavyam na shatakam. If it has to be woven, you cannot call it a shataka. If you are calling it a shataka, it need not be woven. So, why are you saying asya sutrasya shatakam vaya? So he says, in that case, bhavini samya, yatha shatakam bhavati tatha vaya. Weave it in such a way that it will be called a shataka. So similarly, atrapi, carry out a process in such a way that a samprasarana would result. A samprasarana is an ik which has replaced a yand, which means carry out the process of replacing that yand with ik, is how you can explain. So either way, whether you call the vakya as a samprasarana or the varna itself as a samprasarana, in both cases you can give a proper interpretation for both kinds of sutras. That's what the Bhashyakara says. There's some question about the samprasarana, which is an interesting sutra in the Bhashya. Okay. Chandanji, any questions? For anybody else, of course. Okay. Ramnaji. Can you hear me? Hello. Yeah, can you hear me? Tell me. Yeah. The word samprasaranam itself, can you break it apart and tell us what the vyutkati and the meaning is? Just yeah, that's the question. Yeah, what, some and then prasna is the dhatu or? Yeah, I mean, just for theoretically you can say it is sam and pra are the upasargas and sr is the dhatu. Sr dhatu gets nich where it becomes sari. Then you have ana, which is lyut pratyaya. So it becomes saranam, sam pra saranam. So you can derive the word, but there would be a question, a natural question, is it an anvartha samya? Because I mean there are many cases where the Bhashyakara argues where the samya, where a name is not a small one, whereas where Panini gives an arbitrary samya, he always says ti, ghu, bha, etc. Whereas if it happens to be a bigger samya, like say karakam, pratipadikam, etc., all those carry their own meaning. Okay? So that way, does samprasarana have any meaning is a question which would naturally arise. I mean, is it an anvartha samya, or what does the word samprasaranam itself mean? Why is an ik being replacing and called samprasarana? Are natural questions, but unfortunately the Bhashyakara does not deal with it. In the Samprasarana Samya Sutra, he does not ask why the Samya Samprasaranam or what does the Samya mean. So it is sort of an enigma. Why, if it's just an arbitrary thing for replacing and with ik, why would Panini choose such a big word? Samprasaranam is, I mean, Samya always is meant to shorten things. So Bhashyakara himself says many times in the Bhashya, Lagvartham hi samyakaranam. Any samya is meant to be laghu. So why such a big samya? What is the purpose or what is the meaning of the word samprasarana itself? I do not know. I mean, in the Samprasarana Samya Sutra of Bhashya, he does not deal with it. I do not know if there is any other place where such question has been dealt with, and I also do not know the answer. But I mean, it's one of the things which puzzles me, because having such a big samya and not knowing what that means or is, it is sort of rare in Vyakarana. Well, so if any of you finds out something, please do. Yeah, no,
Also, can we have two upasargas, like some and para? Oh yes. Yeah, we can Certainly. have. There are many cases where two upasargas are there. Say pratyagachati, prati agachati. Pratya. So, I mean, there are many cases where any number of upasargas, there is no limit on the number of upasargas which can be used with a dhatu. Multiple upasargas can be used. येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। The organizer has ended the session, and this call will be disconnected.